Ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV kwa bene sentunda yende entunda ya gatato ime yomurubirio wensakia sende no moko kigima sengencho omogeni twakanyete obera wikirana ime yomurubirio wensakia ase emambia yabono astrati komulekera amange arengete amangana ye toigo na boigo okoigorwa wechiskuru ime yense yaito ya Kenya no morokia Mr. David Ondeli Mayaka urekerana ime studio ya mambia kolendo mwancho lindizibia sokomanya nigo boigo abeteka gonsobia esabu asiskuru ya Kadino Otunga hekora asendeiga nigo ekorkinga no morokioyo obeta otorera anmono asenjira elia yokonekinga ntobuate discipline arenge omorokia omokonyo omorokia kana arenge asiskuru kana Otunga asikulende nengana yomoko kegima ase goikirana ime studio na bwo tobeto kusanga nere ase emambia yabono wakire buya mwalimu Biabono karibu sana ime ya Ndizi TV emambia yabono kolende ase ntira yabenda bokuba kukumanya umuliro Ndizi TV bakorase engaki entangani amuleta ningo na boyigo asobwenge engayige kwaraso media school na boyigo asebono iga akosomya Biabono moradia asa marieta yonkuru David Mayaka Onderi na biro mwalimu ase ngaki etalinke na somira chiskuru awo kolende bona igande omonene bwe school kwenderera secondary aliensema ya majoke Kenya ana kabere Kadino Otunga buno mo deputy ase ngaki entambe miaka kianda no na nyarete koba ngokiniwa gotiase school ya Enderet igobona igana onde tugante tugere chiskuru tutaka gosomia wana. All right. Karibu sana ime yomuroberio wensakia ase emambi yabono. Ase liboriria litangani. Ngakie nganeye yokoigorwa osegoteneni wa okoigorwa ase school which school yabete wikira ayebene brumoro kekera yabete wikira ngakikwa bete gokuriakti engana kerwa bekonyara singa kintana. Ogotenwa gokoigora which school ogwachete ase ngaki erengiya egekogera n'abana togosomia nande kero etoigeyero abana nabo bagwenete korendu gekera bari gocha skuru mbare bari bagocha na koirana nembura egotua etoigo na birase kotabanania abana igo wasiri tugwichisemi airete gitambo kireki giokora tenenia torore nakio toigeye koirense nse ya Kenya igo buna wanorigeria ari mai ekero etoigeria iteta abantu abange sana igo yaringe ngakingia chiskuru chigoru abana bari nabacho cyandika kolenda sigusiye itontranya bakongomono akirende bono goikatobe in solidarity n'abantu bonse ba Kenya bali batandikete igoro ye floods akurinde engana yabeire igego leta mabori amange na wego kurira abantu abange kwe murunganiria n'ikingaki eserikali yabete gukwana turachakira sense mwayo umwana aye nsanga bikwa beto kumanya kyagirinde gyabete gote busasita tuko nsanga bikwa beto kumanya nenga ya chiskuru cyabere cyo teneni wo kwigoro maana nabo getema mbiga na inanya atengane konyago ete mitandao nga akachisimia sabande baka confirm ngeyo muwasiri na kwana tenganda koigore TV nkanyarende news ngeyo maana muwasiri na kolitagani na irete na no banta bakonya konga inereri lakini rende kananya tamana muwasiri okwanire
mbuya nore bareta chinsa chimba abande konyora barure chinyumba ku chisukuru abande batalishira abana ku chisukuru but mane mbulinga better late than never ege step eri bategeti na baro bende bari kuta komonta maybe nga ki situation ire bamanya ko gotangasa but onsimbuya no gokonya bugima bw'abantu abange no rende eko inconvenience abande but abakenya mbuya ba understand na ande bona yari kuyiguru imechandebe ande siri abakenya twari go complain twatigira abana bakire go all those things but better late than never. I still thank the minister for what he did. Na kiora gukonera anene mono igoro yenchira etoigeye yabeire igego irera busi yabeire go affect school au ekwa abere kuri no na sense media ye chiti bichire inchira kie kwa abere koranga flat yabeire go affect school school yabeire affected inchire nyinge unabona ukoligerera TV kwarora abantu bali babeire affected ne toigo bona bakora uno amakao no bamenyete aya gisukuru chinde amacha achibekire gati infrastructure bona konya ya semeundo musingi yeskuru yonya chasarekire bona handige minute ando chocha kwa gacha upia gisukuru chinyinge bona amarwaire nande nabaguchuja chiumbu inga mata ya kolere binte binge ko ceremony infrastructure che school chiri affected echinde bono chigo taguka nande bona abana ojo chakabuya chiagwere irwe mete echinde birama byeiri runembeo ono ebintu bina biri nabeto ige yaretira sare nasa ba Kenya nande wona minumu ibu nande ugotebi gumi piaru chibesa lakirende reconstruction nero it will take time one year minute amasama which affected because ye ka binte bibi agachuya abana baiche bachake nande okonya chinga kicha chire na iko bono nturi kuchugikirani amasomo ari buna wona te biwango biri bi syllabus bono nturi school nyingi chiri chugikirani especially cha very affected na bali bakakonya bokong asugo ikirani omwalimu okoranga ekero twarubeta koranga amanganare abeta koletwa na covid njabete kwene kinga yaberige guturubania calendar area yechisemi sabe koranga tukaira na maya kolendo mwaka oyo 2024 onye tindi pobe ngate na rikonya twabeta koranga nige calendar chake kwira na buya ekero kulege asense mo ye calendar yechisemi eronga kira chikobage guturubani wasenyencho ene tamu ya kabe weekend tangani turaba tukwira chiskuru etamwa masomo na baguchochele wake kolinde nase weekend unlike covid ya iretenga kientambake na bono buna na igwete nande morogo bagotane mburi na begenderete gutu igon trama ya no next week yinga tikuru nchigoro because embura trasira buna bono batu news bono mambi Nairobi mbura gendete gutu na Nairobi no rende abana bagwenda chisukuru mambi baira na morogo babange igo no re chatendu paka taresita program era go ikesare ke korende serikali tubunene mate na ki korikava isone that rende the normal school programs chiko affected in that way lakini abantu amba mate korikava na abantu bwatento kana extra tuitions timorogo ba school reporting na abantu babaso morogo babaso mambi bari kabe syllabus but today schools na chiko affected manage problem jao but ni mata serikali arone mana kieko chikomenta maybe a weekend go chimotu riba want go sieke wiki alia to sieke motu wake maybe na next time to igore motu maega ake so that chi wiki chirie serikali arone mate nko bangere ya recover bunega niri utikata singane yo ekero kuriringa buna weka otebanga
chinse monchiro embura berege gotwa chinse monchiro embura grapa ge gotwa etali nyinge ene anda te gotwa se chinse mo a mensi tyo Kenya kuri eto igo nigo ber korkana ase chinse mo chinde ekero kuri ria engane aseki ekero kuri kwa njale nge buya onyore ngana ne skuru ase embura tari gotwa ngisere chitare ko igorerwa kurende ani ase embura etari gotwa baba kuri ria skuru tiatigorwa sense me kurende nse mo chitara egenda totwa chira Ibono ndanyero kinga disadvantaging others. Yani abande bakonyora rende nga barongo anda bare skuru abambari kogenda. I think that is how serikali yari gereti yeka taribuya tuigore chinde chitigare buna nari gitukugo muntu amari gitugukwana ekinde no chikwe chigenda re chinde chigenda. I think that was the debate ba regereti bakarigereri na bono ekinde achikwe gure chinde nchigoro tikababe ke chionsi tutakramu. That is in solidarity nembure na eroteringa gose ego tuensende tikete bono buna Kenya uteterenda sandare byo gusise ita aro lira bambu yarira ke no rende chinse amachinde ni kibatiri ko babobe buna chinse chinde chindo chigo etia macha bago kagenda aita abantu aita chiombe akore bintu bintu cyari bono I think it's a gamba yakora in solidarity with the rest and embrie tarinere asige the Kenya ire Kenya ingi modo tiarende the rates or soils or ngakindaro kekusi chinsa monchiri chingi yani hetumo no terigo salimo no ira kirende ogotaigora ka Kenya ingi mbuya asinje mbuya gekogera inde to bamo na bari bande bachandegete mbayi kuna ande bona abana bande bachandege kuchinse chine bagotara bache skulu ikinde nande kaiga atari buya ngai bagweta tote buna bono abana baitu bakuru Nairobi go chatse bono na cardinal yao ngai bagweta kuna re bacha maime wibutogete igo baigori skulu na gusiye igo yes abana bagota gusiye go soma skulu cya gusiye abaganda ke barabange abana bakuru gusiye go chisikali na baro barange bono gweta go kobe problem igo I think imbiya bari reti go taigora chiskuru chonske asige njo kera one ga ni go turochenga chiskuru chinyinge ni go chabe chigo tumekuwa ase obumenyo ubwigika egeke bose temporarily means jogo settlement ndo abere bagwa ne toigo nabo go chiskuru chinde taweta koranga chabe chigo tagoro naro chinga no ne skuru ya mweme county nyamira nyake minja mbona ni go abete tuwe nyinge kera mage karusu ekekuli lya manganaye okuyoro chiskuru njero koroche no nyanga goti kobe weekend agoro kigwaba be chiskuru chinde chabe chikonyara gwaka mbanyara kwirana na abande bose eraba gekobahirigeka nakira oderi tanga nirina chiskuru chinde cha sarigu na mbeo cha sarigu ne toigo cha sarigu ne ebinte binge birome byiruru chiskuru chinde bona ono guchi abantu baita mata bagera skuru na ukurigirwa ne skuru era machime bono no hano go somia macha ari gwikaera abuswa sibigu chiskuru chinde cha tago kire chiro osigu ibirugo me bibihiriru ibitabo binde bihiriru abayibori bari no mete mbaranyora sibago chikomenya barwe skuru mali iko bono stirio bakongumboro nito chikoigora tare site chuno mo wasiri atebete asti skuru chinde wika tinyoro bakong gochaka mapema lakini nao tena nabo tukuigora tare site yes still intramanye kembrana ngata kutu skuru bado ntiraga chubuya tatigarende wingi wape kama tunafungua na fotoja kuigora chinde chigenderere chinde chinye korosi after all baisi gutiganga bono skuru nchiri kuigoru ngapaka barosi chipe ina aro abe kuira chingaki ikobono okuigora kulino abana ke bari skuru bakonya korosi abana bache skuru ayo na bakonya korosi lakini ebe ngabana mbaracha skuru biburi busi na bakonya komenye skuru wali abantu bali lakini ebe ngone skuru ye igoiru ayo na babona abo alternative kuri gubwangu lakini isoko ngabono korati kapaka banyoru asbago chi eiteko igona ande mbuya skuru chigoru terkijira kini akere mbura ya chiren saka bono
gusia kurugora tera tubuya igonko nya subside and I hope chinse chine naro ne chetige gotu igotu igori school taresita nario tutara igora nga tuganyete school ebe kwekera ma what ndenge kaba akito iso ko igora mate for kebeke nga a problem kero a solution inkabe inkoligi gwere lakini solution yabate toka goikatanya alternative igona ke school ye igoiru alternative igotoka kubwa kuganya solution yebe tomaya ko igora chi school igombu ya tuigore urune minsa ataresita nari abantu bararigi bararengerera saidi nkibago kora abana baikana nkibago kora abana bakora kinkibago kora irinde amasomo akora agenderera abalimu barabona bo bagoika chi school in anyway ndo bona amabinari nga asibunari mahiu okanyana na abalimu bagakwito abana bagakwito because that village ranya abalimu mbaro abana mbaro ono inare problem yo lakini no bosaiga wa affect into na botuko igaratanderera no bogi. All right. Mwantu muliria on this TV nyotoendera usanga no mworokia Mr. David Onderi Mayaka oyore omworokia omonene buskuru area Endereti Secondary School asemambia yabono twende kwanira anene mono igoro yamangana arengete embura engenderete kutwasisemo imense ito ya Kenya ebekwirira ego na boigo skuru ko igoro bosukirwa bosio temtoraro mbarabyaba babeire bagosoa ime yomuroberio wensa kando tinga Kelvin Barongo Abuga watching live from Lolesho and Nairobi tewa Yakuza my high school deputy principal tunakupenda sana mkuu happy for your promotion. Asante sana. Thank you so much. Korokire ngakie. Baito mwalimu koro mwalimu myobu anchire na borokigwa kuliko yagwa akalieta gakeiga eli bao korangerie karutayo yule mmoja following live from KSA ndo cheboiga Ocharo William watching live from Sensi Ritunda Green watching live from Current and Praswa Asensemo area ya YouTube taranga mbarabe abayora swa ime yomurobero wensaka somwanchi muri Ndize TV neka kwatebinga nabagondo tugwatotera somtandaito Facebook Ndize TV News Digital and Sensemo area ya YouTube Ndize TV News naboetera Sensemo area mtandao www.ndizitv.net ase imambia yabono otonyora asenchera ya bene kurwa ase TV yao wanchete TV namba AMO TV ya Ndizi TV ase imambia ya bono boigo na mosanganete karengari kyao wetera ase omtandao oito of Facebook wetera ase namba ito ya 0792192834 ase nchira area ya bene ase nchondo chinga ni gesi mia ralirake nzo chikogenda kumulekera ebirengerelio bya bali bande kuko tumurobiri winsakia ase imambia ya bono mwalimu ndete torena ngo ase engana yende ense icho Kenya tali engaki ntangani toko batokonyora etoigo ande tokora ekere embulego twa nigo konyoranga abantu bandete komenya sinse mu kirikirense yokoranga abantu mbali konyora mayigiri bose eleso no gwetera ase etoige na ande tokoranga amatuka mangi kiskuru bakogenda njera tyo turabtukuri kinse mo chinde tobetokone kinga twabeire tokoba obomenyo asense minga oli kiskuru nkiriko ba affected njera kyo rabukondera bose enjera turabetokone kinga no ene teguyo cha nkonyara para omenyo bya nabo igo school triko ba affected mbe yamono muraria ibintu ne binge bire gatya ibintu ko na culture abo menyo bw'abantu especially aba Africa mona ndaba Kenya gusensengi makenga na ka tukuliria mangana ikitoigo ensengima abantu ngo bara affected ne disaster ndate because korusio montenga kiare buya muaya asale go chiense mende aso mu Africa nente kamsa no rena swa ko na kero una bono abantu bakanganya nganyire nailots tokoteba nailo na Masai bakurwa abanda bamenya musukali bamba lero batagete kuira na bamenya samo ikera abantu bayiculense yabeire nke
igo kurusio muntu mwaye unabona igangi tengo tena mutangazaji karumu wao gaiga embura chetu ganda guchiari itakuwa shida no anaye kunganya kurwa sore ukochikomenya asande na asande takora tikitayo alisuguchi abanyane bagoteki mbaro ibone ine gasie nkongu eserikali na bekonya gukura yes na bekuruta hatari yes lakini ibone kero turi byiga na mwanya abantu anchire oranyoro ne problem manya korengerere bosaiga kinyigo tete I have no problem enjare kunna ringwanza korengerere ngingokara but kunganya umuntu kurusobo gusikurubuoye gukia sao uno mugusibo ko nyantu twagate kinyomba permanent chingia no de nini wono kunganya kurwa gukia sande ne gasie nkongu same uno na school twagajire skuru ga embura ya chakiri gutuna bona na tena nganye skuru ekuruga guchiari is expensive so monta kana tiganganye ge kabakebe abande they've given up una bona tote example Nairobi Matari analo chabeta affected na Nairobi River umuntu uri murusi ari ngiye kumwira na aranje because akuna mahali pengine ataenda igobone gento kiroro no kuganya in the process yokuganya emichanga bune yama karaki yatwa number 2 our leaders lilitore byambali ko tatekende bona niryo chaba imoge tawata o karuga aguntu abatebeti o karuga agenda sekete igo still to me ni kama changa ni kama like preparing for an earthquake which is not practically possible even though kiata mai that's like an earthquake it's not something you anticipate so again to kiro ntenda tena novo kongo kunganyu muntu kuruga sa establish ya makao ibi mangana una yakara gocha fine na watu anta kosuka tuagenda and finally nkoira na tole igo impura nenchire yemo yoko to some yes to take precautions nande moto nande mugasugo tana si tutalia kyombe ngo kuchire twatabona ngaitwa nganya guchi bona nango twanganya guchi asembuleka you know it is life life to me it's life balancing the world or the world balancing life so yirane kasien ko ne ba serikali ende yonzi ne ba ja America bimbunga ngo tabira bya kabantu so when it come to disaster we need to think about disaster management. This thing come, how fast are you able to handle it? That's where the difference will come in. Lakini bosa igaro nega sienkong kote bibono mogeranga anya kuruari. It's a lowland. Nga yago which island? The highland bago mote yaga and there are people there. Nga yago to occupy. So it's narego savante biongozi bito go say Kenya worldwide and once. When a problem has occurred in a handle problem, how fast are you able to assist your people? Unaona naro the minister chikaganda mai president chikaganda obwango. That's how it's supposed to be. Otherwise, kuganyanga macha na wetu since sisi chabutuko. Nobody knew. So, iko mbuya abantu as much as we need to take precautions. Ebintu mbiri biwe tutabangeti. Tutamanyitinga kibigoja igobona into muni ati kweki nkobana begwa ka ati kweki amacha ikibunali is only that how do we manage the situations as early as possible but I'm not saying abantu bako lakidende ebintu mbere bitabe uneki watanga ngitokunganya abantu no tokunganya muntu kurwa saga achete just like that ya na sitena ndaguji let's wonder ya serikali tena abantu bonse pikenye ngima eligi asa kiro muntu akogenda eyetabe possible. Alright tambia mono mwalimu soko enda utumulekera ase ngane yundo choko yugo Wilfred Omagwa no moro kikwa beto somya se school ya kadino tunga bwa tabanga nigane tukubwatia umoroberio agwensakia ase emambia ya bono engana ende kwa rote abanga nchira te turabeto kutanga emibasokano engabune yo ase njo nebintu bigocha korende ebintu mbiro twabeto koranga byo kujani kigima ekaro konyoranga oruji ni goro ichire
kolindi igari nere ikaneti gutambuka maite bintu biro tra nyari gutanga kwa ba konyoranga buna nabe tinkoranga abantu mbaro babete bako bagotenna asenge guyoro choromo bagotioterere kigari kiri gutambuka igari ko somba yali mera kigima liri gari ya chagiro tambuka ekagati yaba buna nkurimerere ngukura bale gutambuka bayakera chinkoro ebintu biro tra nyari gutanga binga binebyo bono inkira gukonera asenjire osembe kegera abantu no namangana yenga igati kwene tikutambuka orochonye amachiga weka enuswe type ebintu bine abantu bangimba mati ngakiura kwanera nemono asoko sonya abakenya anemono igwe chinchira chugwe tange inkese kare kwente okorerinde kwene kinga ebintu bine bimbiro koreka alitabona alitari serikali because alimwanya abantu oro muchinga surely never na mutangaza no naki orojoro ndo ikire nenjero orojoro ikire njaro kogenda tiringiya bona oma utaka utambuka bona usnubu bona ngake utakita serikali yo konya seminari because una uno buchinga bwayo bweka driver no rojo macha ya gogweta nguguore it is not an accident is something oroje ngaga iga gogotataga ngochiore goko ariaro tingo blame serikali I purely blame mwanyabantu no boriri bwaya atagete gwita ata gwenereti muna bono roche fence umuntu no gitete buo utagete gutambuka iguru nechi sengenge nchirororo estima no gitembe pilai whatever ngayo tweto kumanyete the consequences bona agutro chibu no boriri aya no manyete na asigete no anechi para kuminyoka higa oma the many accidents chikoletu na mwanyabantu. Still, I can call it ignorance or what, but ekiroko nyo muntu epara no chigari ngweta chiri ayuta to tambuke egari go tuome aya no manyete ga ekone ningwenta ko overtake udete ko overtake mutuoma ni chigari chinde oro ichire inga kiuta is the same way binte binge bitoko kora kiujinga tuba aba Kenya na abantu once ba kore binto ugotaka gupima abantu bande gusota gupima nkinyara barakore koma ata serikali saidia hakuna alimwanya abantu buno bono gintu kirya bete bokambali abantu bawe krase gali goro egoika yaguna abantu abange bono akibuli no bono nke serikali yare gocha serikali nere krase teko nyare kana nayo kolenge naki before serikali iteko gokonya nkiayo gokora bwie konye fast nkiaye gwakore gutangike fast neba na gunga serikali nyota na nyanda sachu watu ekero muntu kwagacha sometimes igina saya mache ngweta rega kama ya kwagacha ari samata kare agweta bona uturo jino ubochinga bo muntu ri ago goita kwa mada serikali fanya nini saidia watu tuanze kuplema serikali asanda asinje uno gweta kwa mache go save ntombiro tomanya tena ki akare mbure gotu tiga gwake mepire isiko tiga okara bintu inde mbure gotu tiga gotueru kwa maganyo mondero ikire no agate no hare mbure gotu ngatiga kuiga mansi yemete no these are precautions to kwae ebintu bire in our heads kama ana tiga kuiga mansi yomutu kwanye mbura ngotuere no iga imenso yomutu you know bona nke serikali ego tega tenga kare kwenda lakini yago tiga kuiga mansi yomutu aya no akate no iga imonto china yorumo chinga because some problems chiko tanyara are our own making. Okani lege ntrando manyete. Lakini kama wakaraki kama yawe kar. Ibono ebintu bina biri ngabono nga amatoba haro ramange umuntu makoro kama nteno kong tigange ta sama toba yo nya migireti ga amatoba yigoro egari ekorori bono ngo problem na serikali. Ya igobone bintu mbire birabyo togo tebia serikali yato tebiri necha yato tebiri necha uibuiro manyetenga amacha yangu tambuka nkongirari you know that's nature lakini kama wakare vono tuchiro wote manyasa wote serikali orarenkie kokora oja konyo blame that is not right it is ase ke kwa rote vanga ensemo nere mwanya batata kiri utumeke birengereryo kolende none kinyumba chikwaga chwase ni angeni chindoche ndobwate abantu baguchianchira bose baguchi approve
ntobwate chinsemo okonyoranga ensem eparo nyombe kwa ekwendete koba chikoroba usenibere yabage kwa gacho sene chikoroba isano konyoranga ensemo nero konyoranga abantu bali bakali wantirana ngakiura kwanire ensemo yokurigire cyo bagacho chinyomba imiense cyo Kenya ngakiura bokonera ingana ekagero anyendiri amachika ko bwatu bunebwendrete nakonyoranga ebintu binembire okoreka abantu bali kwa gachange ne chindoche ikiura kwanira ensemo esereka inkebonete kole asekurigire ebintu binebi agunda ansa se chinchere ibere ayo monyene ori okwaga chenyimba tigana serikali eche wa approve ose tara approve asa inagi yari kero ko plan kwa gacho mate you plan asa ayo monna ye ko tara onda tara ko konye birengere asa ambu yari then you decide ekero kwa decide as a person kwa gacha gari with all the precautions serikali neruete serikali nete naga igata gacho lakini ndo kama kwarengere ri kwaga chororo fine serikali ne wento goche kutaguri lakini kare ya feri kutaguri bono kama akanyara no ibintu itoka na corruption ekona plan kwaga cha sekete egento ngokara ngo enda rende na tebi umuntu naki bwata gento it happens ba approve banga approve ekerendo kya na kya kwa ba ta ngo approve tinto kali ngo approve because of corruption finally trigo ta kwanyora ebina biri ngai bigo chiki kere nyumba ya gure abantu bakwana ngo approve ti watu county government national government pareta bakwana kwinto kiri akara kiera still money is changing hands igo still nkuira na aso muntu monye na egweka onye kwa plan nyombe plan ya ego soma chikoroba isatu chigoro because ya tamaa ya pesa kama wewe muntu atena ange extended kuchigoro ago na ndo kwa mente ibire kuchigoro against the foundation kwa bigete nyombe kama kanyago itira abantu nyumba yagu asare hasoire still nkuira ni ndo to people stupid thinking because onye nje manyete mayaka asa pasuna kiasa haya tingwende kwa gacho ne serikali nekataki nekanda makimu kichwa sana prep abantu bali ba approve na asa kwa gacho igobone ntiyo kana denke na onye tonyore serikali ngi abantu abaya either county government or whatever buna bonto na serikali bono igana ne wete baba sakata baba tanga asa itotigo some 200 meters tomawo to god like these houses are there. They are seeing it them. Baganye mchanga ndio wakuje tena kuongea tena waza. Utaona tu. Utaona hata Nairobi hata sehemu zenye maji imechukua. In a short while there will be houses built there. So what am I saying? Still ibirengeri byayo monyena as a person mbiga neri kokora egasi enene as oko make decisions. Igo eserikali onye ndiri yanja ebintu ebiye kanete eitebirusia before a disaster happens onye yata enyumbe yeteganeri within 200 meters nkikwala olebero those are things eserikali wante ekiriya kwana yakora tajinga ukiriya kwana yatiga unaona road reserves kono muntu tanga nyumba tegwena tia lakini na short kwanya nyumba no erengia aya bago serikali na wende utagore nyumba so that make Kenyans barani ele election but where on earth with the corruption especially in Kenya akona rawa muntu ago tenebe saya orio kwanta kwenye tagora orio tika okanyana ndana ta person it disaster kwantu kwana kabiri gatatu totigi unaona ntikirike gazi kia beta Nairobi. Up to now, I don't think kusema manyeteni no abatangazaji media. But after that, it was na bona genteke ho kiabeire ga kiarengo illegally and it was known. So Kenyans are very good at lamenting after problem. Lakini serikali yao ntekilie kanete yakora. Unaona ya tete o turusi metange ne chindoje kwana kwa remete kurusi gane chindoje mete entrare entrare kurusi
Why? Ngono monyene inekimba tena intutwe ka banyantu wantu korengereri onye meta serikali ate rusi metangene chindo inchuri simito mutange na rute ningwanda kana ngara nduzi lakita ninganya because serikali ya kwani kai kere something happens in relation to that ndio tataba siji nini serikali hiyo it is about right thinking chomuntu nalira tokona yoga. All right. Ndoche go Ivan Mogerero tabanga. That's my math teacher back at Cardinal Tunga. Keep mentoring the young minds. Barikiwa sana. Thank you so much. Gondochinga is still around tabanga. The government should have a proper evacuation plan. The people should be educated on danger areas, thus to help reducing the loss of lives. Klaus Nyakeza, happy new month. Tune ends. Kia tuned in as usual. Totikati ase engana iliechisemi. Tingenjina yago butuira mpaka ase nsemi y'abantu bawuti kunganya ubumenyo bwabo bukia ase chiskuru nabo bwo chikomenya ase chiskuru kwa biro tebanga responsibility nere ase mwanya bantu kwene kinga nkwaga chare ase abwenda chiskuru ekirende kiremerete ime ya mache abwaro ngakyora gokwana ingotoko mochi ase skuru kimori kiremerete ime ya mache ine kinaotena natural calamities kabachire na bora abeka sagiya still egento getekaba bona asibuna lowland areas astina antrabe school it's getigende bona kitwabe ka rende ke kiaba bona ntinda tena nyasaye because nanda sandete yotra kubeke school because asanya lowland unaona our neighbors down here. In that area, people are living there, whatever that happens, and it's good. Some of us tunafikiria tu alie kitakata ono Kiswahili keri. Oyo ikote tate kama yo lencha. There are challenges in every situation. Ikabona karatwa itana wano tima school nere mna seita tindat kwenye weke rieta. Akachiranga na roje pi. Yani gwete iko roje ese kabago sebuna nechinse chinde chikogenda. Still mwanya bantu. Serikali na bantu kurusi chiskuru na chiriororo. Not during a disaster, before a disaster. Igona bagwente serikali take those precautions. Irusi chiskuru chirio. Eba advice. Unamene maybe I'll talk to you later. In a very dangerous situation. Kende is cover. School here got out Kayonsup. You go na understand because because a good plan so many other things. Approve school want to approve still collect problem is a cover farm. Whatever ekeneke they approve ekeneke anya ya approve wrongly kirusiwo lakini nyene mangane school what chinde chita submerged chinde to kwera tera jaga chuga still ekine jaga kira approved by the government. Well, now there's no much that you can do. All right. Tutikati asenga neyo bono tumulekere calendar gisemi metinga kwa bero moro kia ase emiaka emenge kwa bero konyora no kwako okonene ebintu ebinge ebinde kwa tunaboro kiwa ebinde bikoletwa ne serikali na bige binde bikoletwa ningana kwa wote banga elito ikunyara wotanga bose natural disaster ne mono enga kielia ya covid nere abete geko turubania calendar gisemi mbose emikyo orabgo kurwa guchie ase aborokia na boigo aborokiwa bechi skuru au animono entira no nyanga leto yoke genrete wiki ya motori maiga njira kie bara bako na kinga babeire bawikirania no ino kubanya kulia we syllabus na boigo kobwata nga babere ba catch up ne school calendar bone bia mono nche nari chikote bia abalimu kitoko igora chiskuru teresta wiki ya moteri ntambe mono abo catch up terengeri umwana terengeri gasi to ente gokora terengeri amatemu nara wente gokora mutu
ekero twabekire obwanchani obugi ase ogosomia omwana nabo togokora kende gionsi kiganiri goikerani esyllabus eri tosomi nabo okorigia chinsa bono ogosomi maambi oimoke maambi especially neba day school siku hizi abana bagocha maambi norende ministry kunya gotokasia muganeri gokora eke mwana gokora eke but by the end of the day no mwarimu okoba blamed ekero omwana ataraikerani ibwe ebinto biria agwenerete igo nacho abarimu twanche egasi yaito fast twanchire egasi bono togokora kende gionsi gokonya omwana ori lakini twese kwange egasi tokore na rombiri still neba without these disasters neba toigore chigwiki 10 chietire chitaraika nini siri ntogokora kende egento no moyo bw'omwarimu onye kubwata omoyo bwogokonya omwana oria asome syllabus akore still omwarimu is the only technocrat omanyite nki agokora nabagosomia akore naende agosomi buya atende wagatana motivation what but kupenda kazi ndio muhimu kuanje tegasi yao okora kende gionsi na oigwe wiki yamo you can do a lot no eguchi wiki matukabere gachote buna this and this happening kuanje to mwana ote naikira niki wangu kiringa netigo ikasa teacher na bagosomia kore within that time aire igo still muna tokoigora abarimu banje gogenda gukora egasi bamanyena mbari maege wiki yamo and I know serikali itatuongeza wiki moja mbele I know because we need to recover. Abo iko ni matinga chinga kichamo no iga lero Labor Day abo iguri abange mbachiye chemeremo kabale bayikaransete badetengera Ndizi TV tubwate aboro kiwa bose abanafunzi bale ase chinga bose mikyobo orabe gokuro gochia ase aboro ke bali barenka matemba roranya nge bagogetenga bametule wike kole mikyo bose kubwate perspective yo mwalimu abo iko moyiboli inkira bose mi aboro kiwa barenka chinga kichabone kana boyiko abayibuli nchira kiye babonete kulinda abana babakaro bali ase muti mukoyo litukene tukolina nasoma kali gas Kenya nense yonse I think it's a Labor Day it's an international day netukeri mono eskucha kuiguru abange na otwa kobera katutimuke oriachete engakiembe buna ono Kenya mechandero orora abande ntura enjo Labor Day buya nore Nairobi ari abane mbura yatubwaki bande na barabe bono mbari gosoka gukikori chengera litukeri kolende narenge gusaba Kenya toshereke litukeri ya Labor Day togokere gas togokora nande tobe twanche egasi to litosomi ugwanche egasi boigo asabana bareka nainu tiga kwe bitabu soma you tumia litukeri gosoma remind yourself because next week school nko igurere kora homework unatuamente tu abana ba miponya batara kora assignments homework nye kore na abayiburende bono tumia litukeri kore nyomba utari kwenda gazi ligere bitabu by'umwana oligere linki amiseti ligere linki atabuga tuno tochikogure school nyasare na tatebonye ngo itarishe tebuya wane itarishe ligichibeso iri omwana school mono kagwa omwana morole ngakiabe gitinga ikonyorare bintu bya uniform nesi biru bya binabwate bikoro to bya ebitabu egasi ya tumuinyori mubone ngo akorete gasi ihonya takorete mutebya akore nanderende abana bono erusa nane bwata mangana aye mono murari egento ndagotebi bono gitete gusaria abana pi Kenya na Mario gasari abana Kenya drug peddlers banyorire a big market asa abana baito be school igo mangana muna yo muiboli so ai box yo mwana so ai room yo mwana kagwa ligere linki abwate nki apangira gocho kuire school ebagiri ya engi kereime igo ebintu bune ne tonto kana abaiboli na abana rende gaki Mario gatari gutoirande Mario go chitaro chinyinge mono Mario na auto gosalia generation yaitu anderende nare gusaba bari bakoneria abana Mario gaika murante morore future ya Kenya nense
mutige kuba marioga na abana tutige kuria marioga etago tokon agotusalira kine ng'ora tutamanyeti iga eruse abaiboririgeria abana tu bakagwe buya batayarishe na bagotoka ndi bakonyakanje problem na oseri gwe fees oseri ugento gete tabwati uikire skuru ne bire gento gete naretete bikoro tabwati uniform tabwati na tunye gusumbwa ne wiki ananya abana bakonyakanje chipara gweta tego takaba enchererengie iga baibori batayarisha abana buya una bakutoko ende skuru bagende skuru basome babere skuru bari bakabera borders bari bale day scholars na baraburende babebuya bakore gasi akara bale skuru mbanya nande konye goseri gintu gete tobwati genda ka ibono tego chikotoka. All right. Whatever you go, Vincent Onguti, that is my teacher at Cardinal Otunga. One of the best teacher. He's a wise man. Keep bringing up young people. Okoranga borokiwa kwa bete ko somia banda teko itabira na emeremo emiya kwa bete ko kora na boyigo as ensemeria yokubakinya na boyigo basemia asomwa nchumurendezi TV togenda teko sanga no morokia Mr. David Onderi Mayaka oyore omorokia omonene gweskuru area Yendereti Secondary School asende kusanga nintu emambia bono askondi no na bakana kusanga nintu karengeli kiao asemambia yabono tumanyinga yonde tubwate ko na boyigo tubwatira senjera area yumtandaito Facebook on TV News Digital and same area YouTube on TV News na somtandaito www.nizitv.net bono mworki wa amene nkwabete kwatabanga bono kwalore ase skuru area ya Cardinal Otunga bono nkwandore skuru ya Endereti goikira bono nkira bako kwekokeria asobo kwalirwa wakira kwalingi skuru ya Cardinal. Cardinal, I can say nilifanya mengi as a teacher, as a deputy for many years. Cardinal ni skuru ngia ya kinria wanta wange nkonyora kuna soeto 2010 na igogeti kokorega asi skuru eri no mwalimu bune administrator to that level na korete gasingia akiro ende ekere ikeire bono to the levels Cardinal mimi najifunia na furahi na ndebuna na aruro ororo bono as a school singochi bono nkanda in another capacity ne principal. I hope I'll use a lot of experience that I've gained, especially from Cardinal Yankini. Koreta maya school experience na yatakuru Cardinal nekia. So that na andenge ndebono gutia alini experience kedi na boto kwa gache school ya nabone nyi na ndende ngote ya wabiri bali asina cheto ndikwanse ntekerete aleta abane school na ro tororenga gitoko nyiki bine skuru ngiya na ikororo na take robe skuru mbiere abane bwatange 400 is a good start na ndenda abayiburi na arambu yabandi sibu ali abali mbu yabandi sibu na abana ntaranya orankwana nabo bayiburi bande bali banga ali mbi yabayigumba agoka ono nokogenda onchake ntukuigorega nogo chake gasi natarishire no igoro no nange skuru kubanga bange bintu naki abango ri omaete naki kore gasi yana especially the old boys mono wakati no bunaye omagana obo chinga iga discipline na botoko nye tonye kini tinda na tebwa discipline yo but I have not seen out of that njeno muntu anje to mwana on the street ego. All right. Bono asing chikote banga kwa birukira nasi skuru eri ntubwate abangi bagendrete otengero murubiri wensa kimambya bona uranga omuyiguri naro otengerete kurwasi skuru yenya kogenda mirobiri kiyo bigete bona ukinye skuru kegera otanga no what experience onte byango mirobiri kiyo bwate ri ukinye skuru eri skuru ri mechali bwate chi group isato ime nechi grupo sato extano bono egente ketangani
no ko kongi umwalimu umwalimu na mbegete kabisa turakwana n'abarimu tukwana kabisa tuiwanane umwalimu obeko umwalimu buya umwalimu ayimanya buya muri organize buya umwalimu akore gasengiye umwana tumubeke level yaye nera amanya na kya akore gasi yaye tubakwanire nere akore gasi yaye aya umwakorie gasi bwe school nera tomotevi inkya wenta kokora ase school akore rainia lakini twensi amo to focus ya mwanafu pena bono mwiburi eroro mwanafunzi okora bobe omutiga ngano mwalimu gocha ikine kingo chikorate ya bantu bali bonse aya tote isiko omwiburi gasi ya enero tote ministry gasi ya enero TSC gasi ya enero mono tumago te group ichons igobone gente ketani ngo chikora akara no kora umera abarimu turaigwana dingumera abana tuigwane abakori gasi n'abanyorete tuigwana ndirenke bayokora igomno bono nde gabone gasi agende te school derore pade mbaka iyo kurugora ne gasi wale kuru mambi ne gasi bagoso paka tuigore igomno bono ngo genda abana abibure bara ani abakori gasi tuigwana nire abayo abari mungo chikonyora tuigwana abana funsu na bagocha abatokate tuigwana ini kurwagurende ayande bono na yime tokunya gukora ngara ebintu loopholes kirikirororo ngendereri aliso mwalimu orengo atigerete nenche ngendereri kurwago igo in short ngo chikonyora enderet secondary tindi koira cardinal yeah cardinal and enderet are two different schools igo bono ngo endoro with enderet in mind what are the loopholes what are the successes because it's not a failed school, it's a school nanya ole tero igobone school nko anda ko na kiere togendera ko chimutnane ngara tokine. All right. Ndoche Conrad Ongwesi anera a wise man siphons enough knowledge always. Mr. Mayaka is an epitome of wisdom. Keep up the good work. Happy thank you so much. Thank you. Walter Rioba tuned in from Embakasi Embura Yoka ere enyinge Nairobi na weka wate banga Embura roni genda te gotua ase county area ya Nairobi magacha manene yense yeito ya Kenya kito gochi gukora singe nchono jinga ebiro itu ebiro gukwera ndaite obwato kekerengere kyao kyo mweri na boyugo na bokwani bantu babere baenda tatengero mu robero bensakia asema bia bono dingana ndatebe ntine mono ndatebe dingana mono gutia sa Bible Bible wetu kamuranje ntoti kabana baitu turigeri kingenda cyabana baitu umwana gaso akuru nyomba ranga cyiso gatenga yaguki if possible naboko mubori umwana ka erumu yaye sororo buno muibo nyekagwe rarangi kirese erumu eyo tomonte abana babona tajibana bago yani biyanjete igo bakore ibintu biriya Bible tutagete ko sense tutagete tubwati abana baitu. Number 2 oso mwanafunzi ugosome school koranje tigena mangana drugs na chiko gara abana baitu ba omonga ababobe tutigepi kero tu atigire turasoma na no soma tadi na bono in future chaka drugs ate chokara kiko koira as a student tutige igona ne village yani nda stomenyete generally tulendane because koro tu mwana nyara ba akore binte ibi tigagukira mu report ya sisa nangina ya mwana uri ona muro cha sekretari kana iga sura toko ntoko kanyakere into kia biru kama so kambe no mwana na muro ukamoroga koraki igo inara ringana nara gotebi abo iburi na bana baito igo ginto kende njengo akabuya se Nyasaye onkonyire ge kogera ndocheno na achieviri my wishes okobo mon na school is an achievement I can say, and I thank God for that. I made a school and I want him to give me a lot of wisdom to lead
igoro ya makwani ndete number 1 ukwani all my old boys bakadino Valitin boys baka Baronet baribamanye. Those are the 3 schools naso mirwona endelet munando na abakwani ando si asimole na hande gendera gutusabira na inunko basabirande. Be good people have, especially the Canadians. I have always told them, be good out there. All the time be good. Especially there is the group of 2013 group. They came, we talked. I'm still inviting you to come, we talk. And the other groups, all old boys, nkubakira biya sana. Na handa simuli mogenderere, unaye, keep it up. I want to wish you well. Igama kwana yankwani abantu bonsi bari bamanyite. Bari bantegererete. Manamane family ane my wife, Bill. Abana sibari Nairobi. Abantu baminta sibari bugiranga mate na onkuru, situmbo giranga mate by the way tagaria na abakwanira mwensi. Abagitutu barange cardinal na abakwanira mwensi. Abantu baenderete na abakwanira mwensi. Igatusabirane turende abana baito. Thank you so much. Thank you Mbiamono. Kandi twakwali ni bene ntobe kusanga naye ne kirugwa temega praise giving to tokoranga to kurutotoranga kibero egentrete ase eskuru eya omoncho kuri TV to kusanga nere omorokia omonene eskuru ya endereti ime ye county ya Kisebeka sanga into amange igoro ye mbura endeto twasinsemo ona bwebengeri abuate ekero arachiko so ase eskuru eyo engeni astobe to kumuganiria ama yakorwa Ndizi TV na kwenda ba tokonda igambye mono asemero bere boygo agenda da korona boygo intirane da koro kereria aborkyo na boygo okinia ekiare kere bosio mwanjo ko Ndizi TV abo no natwekera omweli bo busanga no mugani to ase imambe abono asikolende nati kubatiga ase amagoko aye Frida Kirgo yoranga Jumatano nekisemi kolende asenge njuri tukulyale nigo to kuchengera abakoli emirimo ngo cyare no mugani oyichokorwa Eden Peter uyungo tebinga obegera na ime studio ya Ndizi TV abe bakumurikira anene mono igoro vyamangana arengetse abakoli emirimo nchira kito konete tugucengera abakoli emirimo litukirindiriye bere cyaki wana boygo amakomu abakoli emirimo banda tagwetera na boygo inche serikali benda takora rinde kone kinga obosera bolya abu abakoli emirimo kore uri alse enchira ebwendete abunga tubikira mwalo kurende nkwana ndasumu tumukomoke kina tikwira na muchikomera na nere momera nere Frida Kirgo abigako reta omogeni oito ase imambe tobasa uska ngwira na tore ase ka getali ege tambe Mbiamono. Ndizi TV obwansu bw'omugusi wamanyire nga obugima bw'amakeya bwatakira omwana obwatubumanyi elikwegendererya sama tukali busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chagesusu niye kubatuka amasomo gucyasabana ilikwenyolera obumanyi ao ine umwana uguniga akora kirasi ya gatanu na gatatu ubose tachetu gukora sukuru na akorete kirasi ya 12 ubose niga bwatubumanyi gite atagete konyora ubumanyi bono